niebieskiego zapraszam 28-letniego reprezentanta Silesian Cage Club oraz Spartan Knorrów. Zawodnik mierzący 171 cm, ważący 61,5 kg z zawodowym rekordem. 3 zwycięstwa i 3 porażki. Przed Państwem Marcin Maleszewski! Ostatni Mohikanin Marcin Maleszewski! A jego przeciwnikiem w narożniku żółtym będzie 29-letni reprezentant Turbo Fight Division Częstochowa. Zawodnik mierzący 174 cm, ważący 60 kg i 200 g z zawodowym rekordem. 1 wygrana, 3 porażki. Przed Państwem Denis Trojan! Triple zéro, plus rien peut se passer. Le truc qui nique tout, c'est qu'il y a tout qui fait qu'on sature. Tellement de pression que quand je rappe, faut que ça tue. Rien à perdre, chacun veut garder sa thune. Un inédit, j'arrive épaté, faut que ça tourne. C'est fuck celle qui se moque cocaine. Tellement hâte que pour m'avoir, faut smoke cocaine. Rien à foutre de tout, je me fous de tout et c'est tout. J'ai l'atmosphère qui t'étouffe. Dis-moi qui t'écoute, violence sans cesse, mon rap sans le sexe. C'est quoi les Kolejny pojedynek, kategoria wagowa w dół, bo wracamy do 61 kg. Zamiast tego mamy pojedynek zawodowy. Zmierzą się w tym pojedynku Marcin Maleszewski kontra Denis Trojan. Marcin Maleszewski z twojego klubu, więc możesz więcej słów na temat jego powiedzieć. No tak jak powiedziałeś, jest górnikiem na co dzień pracującym w kopalni. Jak każdy górnik lubi dawać widowiskowe walki. No jak każdy górnik chyba lubi kopać. Dokładnie, zostawiają charakter w pracy i charakter w oktagonie. Wzrost, waga i wiek w miarę podobne, więc tutaj nie ma za dużo ani jeden, ani drugi przewagi nad zawodnikiem. No, Marcin Maleszewski bardziej doświadczony, bo 2 walki więcej na jego koncie. I nawet jeżeli chodzi o brodę, bardzo podobnie panowie chyba tego samego barbera mają. Do ciebie chodzą? Całkiem możliwe, chociaż nie. Na pewno jeden z nich na pewno do mnie nie chodzi. No tutaj widzimy, że powolutku Marcin stara się zagonić swojego przeciwnika pod klatkę, nie oddaje pola. O, ależ przechwycenie nogi, piękne obalenie od razu do pozycji bocznej, naprawdę.
Ale Marcin Maleszewski szybciutko uwalnia się z tego. Tak, no nieustabilizowana ta pozycja boczna. No, bądźmy szczerzy, pozycja boczna w pierwszych 30 sekundach walki, no to nie jeden by sobie O wymarzył. proszę, drugie obalenie na koncie Denisa Trojaka. No widać, że tutaj background z judo, bo tutaj mieliśmy akcję typowo z judo, taką wycinkę za nogę od środka, jak jeszcze ręka była pod pachą. No, widać, że ładnie sobie pogrywa Denis Trojan w tym pojedynku. Ale mało tego ustabilizowania, ponieważ no, Tak. jeszcze minuta nie minęła, już 2 razy panowie zdążyli wstać z parteru. No, ale mimo to 2 obalenia na koncie Denisa są. Czy tutaj zanotuje trzecie obalenie? Zobaczymy, bo dociśnięty do siatki Marcin Maleszewski. Musi tutaj być czujny na wszelkie próby wycinek jakichkolwiek i oczywiście na te kolana, bo to on jest osobą dociskaną, więc musi liczyć się z tym, że ależ kolano ładne światło. to było. No, bardzo dobrze tutaj wykorzystał ten moment Marcin Maleszewski. O, kolejny cios dochodzi. Myślę, że tutaj właśnie teraz powinien przeatakować troszkę, bo wydaje się, no może nie zmieszany, ale wstrząśnięty na pewno. No, proszę. Jak bawimy się w obalenia, to po obydwu stronach teraz Marcin Maleszewski obala swojego przeciwnika. Nie dość, że obalił, to i ustabilizował, to o czym mówiłeś. Denis wykonał 2 świetne obalenia, no ale nie trzymał tej pozycji, tak jakby pozwolił Marcinowi wstać. Ale mamy tutaj znowu zaprzeczenie, bo piękne przetoczenie po stronie Denisa. No i tutaj takie trzymanie właśnie rodem z judo za głowę. No widać, że judo tutaj nie jest obce Denisowi, bo jest to pozycja akurat w judo bardzo dobrze punktowana, chociaż w MMA nie ma ona za dobrego przełożenia, ponieważ widzą Państwo, że zaraz tutaj Marcin Maleszewski może znaleźć się za plecami swojego rywala, bo tak naprawdę tylko głowa trzyma go od tego, żeby być za plecami. Noga już jest wybrana, więc jak zaraz nie poprawi pozycji Denis, może być tutaj w dużych tarapatach, bo jak już Marcin złapie plecy, to naprawdę może być w dużych tarapatach Denis. No i poprawia pozycję, bardzo ładnie. Bardzo ruchliwy jest Denis Trojak, trzeba też to powiedzieć. No ale po raz kolejny Denis u góry i ta pozycja jednak tak dość łatwo odpuszczona, żeby panowie wrócili do stójki. Po raz kolejny mocne kopnięcie na korpus. Ja myślę, że to może świadczyć. Widać, że ma Denis background z judo i oni tak naprawdę po tym, jak przywrócą swojego rywala, nie mają tego elementu, że muszą ustabilizować pozycję, tak zwane zbetonować swojego rywala na ziemi, żeby móc rozrzucić uderzenia. Oni rzucają i wstają i widać tutaj, że ten background z judo naprawdę siedzi mu we krwi. Tak. Ależ backfist. Backfist teraz. Jest to na pewno technika, która jest bardzo niebezpieczna, bo jest obrót zawodnika i bardzo dynamicznie wystrzelony ten cios, o czym przekonał się Marcin Maleszewski. Widzimy, że tutaj Denis bardzo lubi przechwytywać kopnięcia, więc Marcin nie powinien kopać bezpośrednio, tylko po jakiejś zasłonie rękami. Teraz dobry podchwyt złapany. Denis dociśnięty, gdzieś tam próba wyhaczenia tej nogi. Może będą plecy. Mimo wszystko bardzo fajny spokój zachowuje Marcin Maleszewski w tej pracy. Nie podpala się. Dobrze teraz zapracował. Teraz będzie praca, walka o to, żeby ustabilizować sobie tego rywala na ziemi. Jest to dosyć ciężka sytuacja, bo i Denis może szybko czmychnąć do góry z powrotem i właśnie toczyć przez bark, jak robi to teraz. I znowu mamy zmianę sytuacji. Jak te pozycje nam się w tym pojedynku zmieniają, to jest niesamowite, ale znowu mamy tą samą pozycję, tak zwaną Kestagatame. Tak, tylko tym razem bardzo łatwo z tego Marcin wychodzi, zdobywa pozycję u góry. No tych zmian pozycji jest tutaj naprawdę mnóstwo, jeśli chodzi o to, kto dominuje w tym pojedynku z góry. Raz Denis, raz Marcin, no naprawdę pierwsza runda owocuje już tu naprawdę wiele akcji. Dobra praca głową teraz Marcina, on jest blisko narożnika. Może narożnik podpowiedział, że użyj głowy. Uderzenia barkiem, jest to dozwolone. Mamy pełen dosiad, no ale niestety troszeczkę za późno. Dobra runda w wykonaniu obydwu panów i te wymiany w stójce i ten brak ustabilizowania również wpływał na to, że ta runda była bardzo efektowna, ze względu na to, że raz jeden u góry, raz drugi. Dokładnie, bardzo dużo się działo. Jeden i drugi mieli swoje momenty w tym pojedynku.
Ciężka też runda do oceny moim zdaniem, bo obaleń, ja na przykład nie jestem w stanie teraz powiedzieć, ile obaleń było w tej rundzie, ale trzeba zaznaczyć, że to była dopiero pierwsza runda, więc to przynoszą następne, tego nie wie nikt. No tutaj mamy ten backfist. No odczuł, widać było po minie, że odczuł to Marcin Maleszewski, Widzimy, prosto w ucho. Tak. No i tu już w końcówkach te uderzenia barkiem, jeszcze raz przypomnijmy, że one są dozwolone. To nie jest nic nielegalnego. Ciekaw jestem, czy w narożniku Denisa było właśnie poruszany temat, żeby jak już obali, ustabilizować pozycję, żeby przytrzymać Marcina na ziemi, ewentualnie pokusić się o jakąś technikę kończącą. Bardzo nakręcony Denis, widać, że zachował bardzo dużo tlenu na tą drugą rundę. Zresztą kategoria wagowa też o tym świadczy, no chłopaki mają tutaj bardzo dużo tlenu i na pewno będą nas raczyć dalej wysokim poziomem. Zaczynamy. Znowu bardziej spokojny Marcin i bardziej ruchliwy Denis w tym pojedynku. Zmiana pozycji Marcina. Próbuje tutaj troszeczkę oszukać. No ładnie zamknął swojego rywala pod siatką. No zobaczymy, czy w tym pojedynku teraz będziemy mieli troszeczkę więcej stójki. W tej rundzie to trzeba zaznaczyć, bo tamta runda owocowała świetne obalenia. Widać, że teraz panowie troszeczkę albo łapią więcej tlenu, albo chcą sobie lepiej przygotować przeciwnika pod to obalenie. No, kroczek po kroczku Marcin, no, nie zadając ciosu, zagania swojego przeciwnika pod siatkę. Troszkę mi brakuje takiego zdecydowanego, dynamicznego ataku. Za każdym razem, jak już faktycznie Marcin zamknie swojego rywala na siatce, to dopiero wtedy odpala ten prawy prosty. Ja myślę, że żeby przygotował sobie jeszcze troszeczkę tą kombinację pod ten prawy, to myślę, że miałoby to swój efekt. I o dziwo Denis ucieka zazwyczaj, kiedy jest zamknięty już właśnie pod siatką w stronę tej prawej ręki, więc ten prawy powinien dochodzić. Mimo to Denisowi za każdym razem udaje się uciec. O, znowu ucieka Denis swoją lewą, czyli właśnie na prawą rękę Marcina. Ale bardzo oszczędny w tych wymianach stójkowych Marcin. Nie wiem, czy czeka na jakiś błąd swojego rywala. Też właśnie się zastanawiam, czy tutaj czekamy i wyczekujemy błędu, czy tutaj bardziej już no, troszkę mniej tlenu i trzeba mocniej przywiązywać wagę do tego, jak rozporządzamy swoimi energetycznymi zasobami. Kolejny clinch. Całkiem możliwe, że tak jest, ależ no ten background z judo no niesamowity, chociaż ustabilizowanie, i ma plecy Denis. A nie, dużo brakowało Nie i wylądowałby na górze. No, to jest to, o czym wspominaliśmy podczas drugiej walki, gdzie Szymon Kasprzyński z Bytomia walczył bardzo, bardzo ciasno. Tutaj tej ciasnoty u panów nie ma aż tak dużo i właśnie partner bardzo łatwo może odwrócić tą sytuację i on znaleźć się na górze, bądź właśnie... Tak naprawdę chyba to jest pierwsza pozycja, ta top, jeśli chodzi o parter w tym pojedynku, a obaleń mieliśmy mnóstwo. Tej pracy w parterze było bardzo dużo, a tak naprawdę pozycja dominująca jest dopiero pierwszy raz. No ale dopiero połowa rundy za nami. Plecy już zajęte tutaj Marcina. Denis ma jeszcze naprawdę dużo czasu. No i są to zdecydowanie złe wiadomości dla Marcina. Chociaż widać, że daleko tam jeszcze do skończenia, bo ręka cały czas na szczęce Marcina, nie pod szyją. Chociaż coraz bliżej, coraz bardziej widzą Państwo, jak żyły już na głowie Marcina zaczynają się pokazywać. To świadczy o tym, że tlenu zaczyna być coraz mniej, coraz bardziej zaczyna brakować. Czy to teraz będzie koniec tego pojedynku? Musi Marcin reagować, nie może zastygnąć w tej pozycji, ponieważ zaraz ten tlen zostanie odcięty i będzie musiał budzić nam się ze snu Marcin, chociaż dalej jest w tym pojedynku, dalej walczy, dalej próbuje, ale dalej Denis nie odpuszcza w tym ataku. Teraz zadaje ciosy. I przetrwał to Denis, przetrwał to Marcin. I pójście po balachę bardzo ładnie. Tak, myślałem właśnie, że pójdzie po rękę swojego przeciwnika. Ale widać, że tutaj przewaga siły fizycznej po stronie Marcina, bo bardzo ciężko ma sobie poradzić z tą jedną ręką Marcina. Półtora minuty Denis, do ale końca. kroi tam się odwrotny trójkąt, zobacz. No ciekawa byłoby to technika, ciekawe byłoby to poddanie, jakby wymyślił nam tą technikę Denis z tej pozycji. No i tak jakby cię nie słyszał. Jakby cię słyszał, ponieważ no, te nogi trzeba dociągnąć.
Są Oj, dociągnięte. bardzo ciasne, ależ to będzie poddanie. Jak to Minuta uda się do końca. Denisowi Trojanowi, to naprawdę no, będzie tutaj sensacja. Takie poddania widujemy naprawdę na tych najwyższym poziomie, na najwyższych galach. Chociaż widać, że Marcin sobie radzi z tym dobrze. Tak, 45 sekund Ma, do miejsce, końca. ma miejsce do tego, żeby łapać oddech, a to jest najważniejsze, bo Denis ma bardzo dobrze te nogi zapięte, no teraz mu się troszkę poluźniły. Musi kręcić się w prawo, w lewo, wyczuć, gdzie te nogi będą najmocniej się dopinać na Marcinie. Marcin bardzo mądrze, ponieważ w spokoju czeka po prostu na ruch swojego przeciwnika. dokładnie nie szarpie się, nie próbuje jakoś uderzać z tej pozycji. Skupia się na tym, żeby oddychać, nie daje O, się, chociaż teraz jakby to się teraz. działo. No w tarapatach Marcin, Tak, chociaż tak, teraz- myślę, że Teraz to może być mocniej dopięty. 7 sekund do końca. obija żebra swojego rywala Denis. No ciekawe, czy dotrwał I do gong. końca. Gong ratuje z potwornych tarapatów Marcina. Trzeba zaznaczyć, że na pewno będzie miało to oddźwięk w następnej rundzie. No, bardzo długo siedział w tym trójkącie Marcin. Na pewno zabrało mu to dużo oddechu. No ciekaw jestem, jak będzie teraz dyspozycja przede wszystkim tlenowa Marcina podczas dalszego trwania tego pojedynku. Widzimy zaraz te akcje stójkowe w wykonaniu panów. Zaraz pewnie, no niestety nie było tej próby tego pięknego rzutu, który tak naprawdę było o włos, żeby skontrował Marcin. No niestety Denis znalazł się za plecami już do końca rundy, praktycznie próbował i duszenia zza pleców, potem duszenia trójkąt, jeszcze była próba balachy, trzeba powiedzieć, i potem ten trójkąt, odwrotny trójkąt, który bardzo ładnie kontrolował Marcin, nie dał się tam poddać, pilnował i spokojnie czekał na to, aż albo poluzuje ten uchwyt Denis, albo skończy się runda. No i no, zobaczymy, co teraz Marcin zrobi w tym pojedynku. Została No. ostatnia runda. Zobaczmy też, jak psychicznie płynęła ta runda druga na panów. Z jednej strony mamy, wiadomo, potwornie zmęczonego, ale również moim zdaniem troszkę podłamanego Marcina. Z drugiej strony Denis jest nakręcony na tą trzecią rundę. No ta druga runda nie szła po myśli Marcina, to trzeba powiedzieć, i Denis nakręcony właśnie tak jak mówisz. Jeden troszeczkę zdemotywowany, drugi nakręcony i właśnie to widzimy. Denis gotowy do pojedynku, Marcin dosyć mocno oddycha, no te duszenie na pewno zabrało mu dużo tlenu, dużo powietrza. Zobaczymy, co tu będzie się działo dalej. No, brakuje mi u Marcina troszeczkę, żeby otworzył się w tej stójce. No, ma taką, można powiedzieć, przewagę, jeśli chodzi o te warunki fizyczne, jeśli chodzi o ten gabaryt mięśniowy, ale widać, że oj, ciężkie ręce Denisa Marcina, opuszcza je na dół. Nie jest to dziwne, bo musiał przez całą rundę bronić się przed próbami skończeń. Oszczędni panowie są bardzo w tej rundzie, jeśli chodzi o uderzenia. No pewnie zaraz będzie jakieś zwarcie, obalenie i zobaczymy tutaj, na czyją korzyść w tej rundzie to pójdzie. Potwornie zmęczony Marcin, cały czas opuszcza co chwilę te ręce. Widać, że naprawdę no, sporo ważą, no, te bunkrowanie się przed tymi duszeniami, no, na pewno kosztowało go kupę sił. Tak jak o tym mówiliśmy wcześniej, że kategoria 61 kg zazwyczaj jest tą kategorią taką bardzo dynamiczną, gdzie ilość rund tak naprawdę nie ma wpływu na to. O, już kolejny ten backfist i naprawdę solidnie doszło to do szczęki Marcina. Na to, jak zawodnicy się zachowują, ale tutaj no widać, ten brak tlenu po stronie Marcina jest wyraźny. Teraz Denis zauważył również to i przechodzi do ataku. Na tą chwilę brak aktywnej obrony i to będzie koniec ze względu na brak aktywnej obrony Marcina. Potwornie zmęczony Marcin Maleszewski nie jest w stanie bronić się przed tą agresją Denisa i myślę, że tutaj zaraz będziemy mieli koniec tego pojedynku. Jeśli Marcin nie wstanie, nie będzie próbował sklinczować swojego przeciwnika, no to właśnie tak to się skończy, jak skończyło się teraz. Tak, dużo szansy dał teraz sędzia główny Piotr Jarosz Marcinowi na to, żeby zaczął się bronić, ale jak to mawia Mariusz Pudzianowski, to by nic nie dało. No dokładnie, to by nic nie dało. No, ja myślę, że tą szansę dostał z tego powodu, że nie padł Marcin po uderzeniu, a tak naprawdę ze zmęczenia. No, agresja Denisa po prostu spowodowała to, że no, parę celnych trafień było. Potem grad ciosów, który tak naprawdę Marcin spadł do żółwia, no i tam już nie był w stanie kontynuować pojedynku, ponieważ te zmęczenie, pewnie te mięśnie spięte już odmówiły mu posłuszeństwa.
Jeszcze zobaczmy tutaj na obrazku. Mocno rozbity Marcin. Oczywiście szczęśliwy Denis. To jest piękno MMA. Pamiętajmy, że Marcin w pierwszej rundzie skończył walkę w dosiadzie, a teraz widzimy, jak to wygląda. Tak, tam zdecydowanie, no, można powiedzieć, że gong troszkę Denisa uratował, ponieważ tam po raz pierwszy w pierwszej rundzie była ustabilizowana jakaś pozycja. Tak. Runda kończyła się, no, zdecydowanie nie po myśli Denisa. Druga runda już pod dyktando Denisa, gdzie tam próbował poddać swojego przeciwnika różnymi technikami, naprawdę bardzo, bardzo ładnie się kręcąc. To tylko pokazuje, jakie MMA jest nieprzewidywalne. Nieprzewidywalne, no naprawdę mieliśmy tutaj pokaz tych rzutów judo, obaleń ze strony Malczewskiego, tego grapplingu, no co prawda, tak jak już mówiliśmy wcześniej podczas pojedynku, no brakowało troszeczkę tej kontroli w parterze, ale może tego właśnie był cel, żeby wymęczyć Marcina, bo wiadomo, że jak wstajesz, padasz, wstajesz, to te zmęczenie coraz bardziej daje o sobie znać. No, potwornie zmęczony Marcin Malczewski. Tak. Myślę, że tutaj przede wszystkim ten dług tlenowy, który zaciągnął, szczególnie w tej drugiej rundzie, mi się wydaje, uciekając przed tymi różnymi durzeniami, dźwigniami, spowodował, że no tutaj jest potwornie zmęczony Marcin. W 6 sekundzie rundy trzeciej. Walkę, którą przez knockout techniczny zwycięża Denis Trojan! I tym oto sposobem Denis Trojan dopisuje drugie zawodowe zwycięstwo do swojego rekordu. Ładny występ Denisa. Naprawdę pokazał tutaj ten background z judo, o którym mówiliśmy. Bardzo ładne wycięcia, bardzo ładna te przejścia w pozycji w parterze. No i co? Naprawdę bardzo ładny pojedynek. No umówmy się, no Marcin po tym trójkącie, którym siedział, no myślę, że ponad minutę tam nawet było. Kto nie siedział w trójkącie, niech pierwszy rzuci kamień i nie wstał z normalnym oddechem, to naprawdę. Tak jest. Kto nie miał trójkąta? Dokładnie do góry. Tak, ręka do góry. Dzisiaj doświadczenie wygrało. Na wszyscy 100%. Olimpijską formę mam, olimpijską. Tylko 50? 150. 150. Nie, naprawdę była pełna moc i cały czas widziałem taki power z twojej strony, że nie zatrzymywałeś się w żadnej sekundzie. To dzięki mojemu klubu Turbo Fight Division Częstochowa i głównemu treneru Damiano. Wielkie brawa! Czy może trener coś chce dodać, bo widzę, że... Co chcę dodać? Robota wykonana profesjonalnie, forma była olimpijska, cóż dodać, zapraszamy do nas na treningi, niedługo będziemy gwiazdami UFC, tak życzę wszystkim. Takie nastawienie właśnie w hali w Mysłowicach. Wielkie brawa! Chcę podziękować organizacji Silesian MMA, mojemu oponentu i wszystkim wam, którzy tutaj razem, moim sponsorem, żeby nie wy, to tej gali nie byłoby. Dziękuję wam. Jeszcze raz gratulacje. A my przechodzimy do następnej walki.